Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway sagutan da kayo kadagiti compilation ti napalpalabas a drama tayo. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngeg. Pagyamanan mi unay kakabsat. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Sir Jerry Rumay, ni Ma'am Gemma Frutas, ni Ma'am Adila Vergara dita Hong Kong, ni Ma'am Lelebeth Contillo, ni Ma'am Virginia Cardenas, kastamatan ka ni Ma'am Glory Diaz, ni Ma'am Marilo Guevara, ni Ma'am Marian Garcia, ni Ma'am Brenda Padua, kastamatan kada Ma'am Sheila Marie Sapaw dita Saudi Arabia, ni Ma'am Geraldine Laroco dita Hong Kong, ni Hamar Laido dita Pangasinan, ni Sir Rodolfo Sodaria dita California, USA, kani Ma'am Virginia Umuso. Makablaawan met itinaragsak a panagkasangay ni Sir Dante inton December 1. Kastamatan kani Dave naragsak a panagkasangay inton umay a December 7. Makablaawan met ni Sir Francis ken ti pamilyana. Kastamatan ka ni Ma'am Princess dita Spain. Kablaaw nagapu ka ni Ma'am Imelda Velasquez, manipod Saudi Arabia. Naragsak ngayon kay panagdangdangeg kakabsat. Agyaman kami unay itiing kay panang tatarabay kadagiti drama tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma tadi kay tumauma nga agdangeg, gapo ta adupay ti sumarsaruno nga uploads tayo. Hintay nga rodan danggan dagiti compilation. Naimbag nga orasyo papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti inta ibasa ken ikkanbiag, ditoy programa tayo Lagip ti napalabas. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangeg. Bueno papagayam, ti surat ngayon ta ikkanbiag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Miller, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin makablaawan kayo man pay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw. Ilinged na kumalatan iti nagan nga Miller. Sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y padas ko. Padas, may papanken ayat, nga uray adon atawan ti naglabas, kadyak topulos malipatan. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Agyaman ak na sinong bata mo't lang ti ayat niya datdaton ko kin ka, Jenny. Napanagdagak namin ti kinapod ng mga gayat, Mila. Isa rumbang nalangarod ang magunod mo matin tinasamit nga wan. Itinabayagan ngay datdaton mo kanyak. Sapay ko mata din aktupal daangan. Namnamaam da ita, Jenny. Si kalang ti babaeng ayatek, aging gatong palbiyak ko. Si kati umuna, kan mauding ayat ko. Di kan tulong dahang iti denak. Ikarik da ita ken ka. Agyaman ak, Miller. Ikarik, asikamat lang ti lalaki nga ayatek aging gatong palbiyak ko. Awan to ti makapagsina kadata. Saksi da iti lugar kadag iti sapataken karing karita. Ket sabay ko ma,
Dating tagbaliw day tapanagayat mo kanyak, Jenny. Awan ka ti agbalyo, Miller. Sikat igamang ko. Kat ipatag ka aginggat maudi nga angas ko. Ikarik day takan ka. Sa dino man ang tinagapwam, Jenny. Papa, Nakisinlarak ka kadimanen, iti dayjay amamirmiraot. nabanugak papa. Kaya't kung tiyagin na. Natangken na talaga ti ulom. Talaga ka di adinak ipangpangag, ha? Papa, ay ayatag ni Miller. Ha! Minamaga klase ti ayat na ita, Jenny. Anya nga iti masakbayam to iti dayjay amamirmiraot lang. Anya nga iti ipakanantukin ka. Root! Papa, Sinam tayo dyan lalaki, no di mo kayat nga dadaga sa mapasamak ka ng kuwana. Papa, agin inayat kami ka ni Miller. Pangaasim, tadida kami kumamatlapdan nga ginayat. Iha, agpanunot ka man anaimbag. Saan ang maibagay na dyan Miller ken ka? Maglang tayo! Iso akong bang nalaang nga rod, abak lang met akas kada tayo, ti pakiasawam. San ket nga di may salang ang mamirmiraot? Papa, Ulita ka, sinaam day jay Miller, no di mo kayat nga dadaka sa mapasama kinkwana. Ammom! Noon niya di kabailak nga ramidan. Saan kumaratang kandulong? Nawatam! Si kakadit ti ina ni Miller. ay uwan sir. No ti anak ko ti sapsapulan yaw awan ditaw Simrek ngamin iti pagadalan. Ay, anya ka diti masapul yaw sir. Ibagam iti mamirmiraot nga anak mo. Taataywan na ti anak ko. Ha? Saan ka mo't sigurado lang? Tapno di mo mangigtimbaga. Ti kinunak, ibagam iti mamirmiraot nga anak mo. Tataywan na ti anak ko. Saan ang may bagay ti anak mo iti anak ko? Ngamin, mamirmiraot kayo lang. Nawatam? Ay, saan kumabatakas ta ti panagsasauyo iti anak ko, sir? Pudno ang marigrigat kami laang. Awan dakas nga intensyon ti anak ko, iti anak yaw. Awanan talo pa sa o! Basta ibagam iti anak mo timbagak. Hindi mo kayat nga dadak sa mapasamakan ko na ibagam timbagak. Nalawag mat siguro ken kantay ta. Apay ka, Miller. Itay pa di ka makaid na. Sang kakitam ti cellphone mo. Sakit pumanag na ka dito'y salas. Ay, diyak man na muna lang. Kasalaman tanahagan Dagasin na kumaita ni Jenny dito balay. Tarumar kami. Ngam, aging gayta. Awan pa mo't lang, awag kan text na. Sapay di na sungsung batan na kita awag ko. Ay urayam laang Ang mga no pa umay day jayan. Sa bali tagparparik na kanyak narang. Ha? Mapanak sa langin ni Jebalayta. Ay, saan anak ko? Laglagi pam ti impang tatyama ni Jenny kan ka. Di ka kumayagar-aramay iti mabalin na pa kay sagmakam. Nanang, amangan mo't naadakitin dakas na napasama kini Jenny. Ay, agkalma ka kumalaang anak ko. Patsag nga wandakas ang napasamak ka ni Jenny. Ang mga nuadalaag sa bali apaka kumikuman na. Umawag tumatlaang dayjay. Oh, alam ba ito yung envelope, Jenny? Anya dilinaon da ito yung envelope, Papa? Ay, kita ba? Tap namaamuam. Ha? Passport kan plane ticket? Anya di kaya tasawan da ito, Papa? Mapantan ni Amerika, iha. Ijay mo nga ituloy di panagatal mo. Nasasayap na lang, ijay.
Tanalalaing dagiti manursuro. Sana bale, tadamat ijay na antim nga Hilda. Kastamiten dagiti kasinsin mo. Ang papa, Di na kuman pagpungtutan, Jenny. No kayat mo nasayat ka kanya. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. papa, amo yumat. Manipot pa idi. Tinumpal kundi amin akayat yu. Ita, iya dayuyo kanyak ti lalaking ay ayatag. Awan ka din karbangak nga agayat, papa. Saan na ka amabiyag iti ayat-ayat lang, Jenny? Tandaan ang dayta. Usarimot adayta utag mo. Iti kasta. Ad-adang agprogreso ti biyag mo. Mamin ano ka ding ibagakin ka nga awan na saya at masakbayam iti na ijaya tao. Papa, Nusan kumanat ang kanti ulom? Diyak kumamit aramidan ti kastol. pakawanan nak Miller. Nga putdan ti relasyon ta. Saan, Jenny? Pang-asim. Di na kumamit trabakan iti kasta. Tsaka kayat nga dana kasama pasama kan ka. Iso masapol nga agtong palak iti kayat ni papa. Amumat ana patig kaunay kanyak. Sikati amin ko. Sikati biyag ko. So pang-asim, di mo aramidan ti kastoy. Ay ayatan ka matunay Miller. Amumatay ta. No ni papam ti parikot. Sige, may karigatak akasarita ti amam. Ilaban ko ti ayat ta, Jenny. Miller, nakasagana dagiti papeles mingag pa Amerika. Kati jayak matanyagadan. Anya, lugas ta, panawanak. Panagkunakat na saysayatan ti kasnoy. Ngam ti pagaramidan na kay ti dakas ni papa. Amok na niya ti kabailan na nga aramiden. Nagsakit. Ngam nas ka nalipatan ako. Talipatan ka matan, Miller. Nalapit na saan adata ti para iti tunggal maysa. Nagsakitan. Kasalaman tutog ti pusok, iti sakit na. Ngam, wala. Palupusan ka. Amo ka pala na amin dahito ta, mama. Kat masapol ngagtungpal ka. Gabi ka rin. Nga urayag ti panagsuplim, Jenny. Miller, Amom, to kasano, ti kinapatag mo kanyak. Diyak lakit ti kabala na mapukaw kay ti biyag ko. Iso pangasim. Ta di mo maksukasin ti relasyon ta. Lumasapol nga ilimod ta ita, ma'am. Aramitan ta. Basta ikarim di pa nagsuplim, ha? Kiti karik mat. Ikarik ti pananguray ko kan ka. Jenny. ay da, pagbiitla talaga ti panawad saan ka ti anak kao. Wan nga ron, nanay. Kasla ka ano lang day di pirme yarigrigat ta. Ita, may sakan nga tornay. Malaksin iti day ta, ada pa yun bukod mo ang negosyo. Narangaya, ti panagbiag ta anak kao. Panagkunak. Panawin mo't siguro ang tapno, asikas wamot din ti bagay. At dahi ta kayo man, nana. Di mo't napagsasaritaan tayo dahi tabanag. Mapanan ti tawan, anak ko. Kan may sa, bakit akon?
Asino tungay ti kadwa min tunawa na kaon? Nilaang Jenny ti umuna ken mauding ayat ko nana. Aklunak nga ginggay ta. Or-orahit pa ilang ti panagsubli na. Anak ko, ang 20 na taon ti napalabas, manipod pimanaw na Jenny dito'y lugar tayaw. Di tayo paikit di amo, ano si bibiyag da pa'y? Awang mga rod kontak mo kenkwana. Anya nga iti amaw, ang mga no adakit din bukod na pamilya ija Amerika. Jak tulad tamapnak. Aging ga makapagsarita kami, nanang. Insan Jenny, sumurot kanto kanyak inton bigatwan. Sa dino insan? Adda party apapanak. Sumurot ka, barang makitam tumatan ijay ti lalaki aparakin ka. Di mo ibaga nga aging gayta ket dadjay pay lang amilar ti linaon ti puso kan panunot mo. Jak ilibak dayta insan. Amumat saan ka di? Ay sus, masigurado nga dan pamilya na dayta amilar ija Pilipinas. Iso nga rumbang nalaang alipata mo ninsan. Sayang ti kinapintas mo niya. Kita man no? Nabaketan ka na balasang gapoy ti dayja lalaki. Sayang ti puli insan. Puwera angaw insan ha. Ni Miller laang ti linaon ti puso kan panunot ko. Iso lang ti umunakan maudi nga ayat ko. Ay, seryoso? Wan insan, seryoso. Unay daytan nga ayat-ayat? Sana all insan. Ang kasanupay ngay dayta nga ayan-ayat. Adda ka dito'y Amerika. Adamat ni Miller ije Pilipinas. Awan mat kontak yo. Di mo matamu no nakiasawan nga agpaiso iti sabali ni Miller. Ay na, nakakaloka ka insan. Jenny, iya. Papa? Marigna ka. Ininot, di ba nagkapsot ko? Panagkunak, kat sana ko nagbayag pa. Papa, di kay kumamat ang sawi ti kasta. Kasano akto lang inuawan kayon. Patib ka rin niyo kumatipakin kami o. Amo kamagasan kayo pa'y papa. Ura di mo ibaga. Amo, naging gaita. Kat ni Miller pala ang dayatam. Papa. Ura kasano, di pa nagipakitam kanya kadaragsak ka. Marignaglat dati kinaliday mo. Pagawanan na kumanak ko. Tuwing niya dayo ka akin ni Miller. Nagbalina ka na ulpit ka rin ka. Tilang bukod ko pagragsakan, ti pinampanunot ko. Itakla nga maamilis, nga dugaya man, tinapasakitag. Pagkawanan na ka. Gapo, talinaptak, ti pagragsakam. Nujak siguro linapdon ti ayan ayat yukin ni Miller. Lalapit, anaragsak kayo kumaitan. Anagpamilya. Ket nakitakpay kumadag itang pokok. Hustunan, Papa. Di yun ipilit ti agsaw. Nakarkaro marigatan kayo. Manipon dita. Itat kun tinananay away-awayayo kinimilan. Sabay ko ma. Saan paya na nataw ti amin. Kat dawatag kay kitawan lakto iti pumakawan. Kan kuwara. Agraman iti inana. Anak ko. Pakawanan na. Kuma. Anak ko. Papa! Papa! Saksi da ito yung lugar. Tayan ayat abinugal mi kini Jenny.
2 na taon tinapalabas. Manipod day di na Odi nagkita kami dito eh. Ay. Inkarik iti bakik. Ngay sulang ti umunakan maudi ngayat ko. Inkarik. Ngay sulang ti babae ngayatak. Aging gatong palbiyak ko. Ngam. Ay. Gustong sakit ni nanak. Panawan matantap no asikaswag ti bakik. Gamin. Lumaklakaya kon. Mapapanmatan ti tawen. Noon day mo tinapanawan ti panaguray ko. Napanagkunak. Kasan ko na mauray ti panagsubli ni Jenny. Karbagag matagayat kan payat. Dito ang lugar ti nagbalin asaksi ti anadmi. Iso da iti matlang ang lugar. Ti mga saksi. Iti panangtid kun iti waya-waya kadagitirik namin. Panawan mo siguro. Tapno waswasakan. Mila. Ha? Jenny? Oh, Mila. Jenny! Agyaman nagtalagsupli ka matlang. Among ka di nga. Shh! Gustunan, di mon baliksan pa eh. Nagsarita kami kanina na Delia. Kat imbaga na aminan kanyak. Jenny? Mil, pakawanan nak no nagbali na ka nalupoy. Kat jak inlaban kan ni papatiayan ayat na. Pasensya kan, no mas pinilik ti madayo iti danam. Anag babawyak, kabayatan ti kaadak ijay Amerika. Oh, Jenny! Sakbayan uyos ti hangas ni Papa. Inyunay-unay na nga idanon ko kan ka ti panagbabawi. Kan ti panagdawat na iti pamakawan. Kadang iti saan anasayat nga inararamid na iti kalabas. Sabay ko mata mapakawan mo ni Papa, Miller. Nabayagan na napakawan ko ti amam, Jenny. Isungan di mo nga rudan panunutan day ta. Napalabasan day chay. Tinapatag kita kita ti ang dama. Kan ti masakbayan. Noon daya panawan ti panagsinata. Jak pulos na gayat iti sa palya babae, Jenny. Kaputa kasing karik di ka. Sika, ti umuna kan maudi ngayat ko. Katita, tandakan. Ituloy ta, tiyanin ayat ta. Ang kalaysatan, iti kabita na panawan. Jenny? Iti panagsubli ni Jenny, nagkalaysa kami adagos. Nalaos ti panagyaman mi nga agasawa iti Diyos. Ngamin, pinaraburan da kami iti dua nga anak, iti naminsan a panagpasngay ti asawak. Ita, at damoten bukod a pamilya dagiti anak mi. Kat da kami nga agasawa ti ad-adda a mangay aywan kadagiti apo ko mi. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. To'y pagayam mo, Miller, ti Sodipan, La Union. Ken ka pagayam Miller. Tinapudno nga ayat ket makauray. Uray manupay atawon ti aglabas. Saan alapod ti uray milya-milya ti kinaadayuna no lakit di taadda talek ken respeto. Uray kasanupay asakit ken saem ti paglabasan addan tulad taragsak a magunod iti kamaudyanan. Kasta ti kinasamit ni ayat iti dua a puso nga agin inayat. Alakastan pagayam Miller, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.
Naimbag ngal daw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a Victor. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan ka man pay itinaragsak ka na bindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak adumdumngeg. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan a Victor. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Manipod idinaaddaanak iti pamilya, awan sa bali nga arapaap ko no di ti maikak ida iti nasayaat a panagbiag. Inmadayuak nga rod tapno mapan ag trabaho. Naggaget, nagananos ken nagsakripisyo ak tapno makaurnungak ket makarugi kami iti basit a negosyo nga iso ti pangrugyan mi iti asawak iti kasta ket jakton umadayo kadakwada. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nailabak amin ang akortina, Joyce. Agraman dagiti bedsheets, punda ken ulasyon. Agyaman ako nay nanang. Pasensya kayon ano da kayon tinaglaba kadagita. Ay na, awan anyaman na. Basta para iti manugang ko anak agad, nasingpet, ken responsable nga ina ken asawa, ti kakaiso nga anak ko. Ay na, nasubraan yung sakit di tinang idayaw kanya kananang. Sigurado nga adumanin ti pasalubong yu kini Victor. Ay na, adaman kan awan ti pasalubong na. Okay lang kanya balasan ko. Tinapatag, kat makaawid ang nasalunat. Sigurado akailiw unayin ti apukok ti amana. Launay ananang, isungarad nga aramidak mat amin akabaila tapno makatulong kini Victor. Nasken laang nga agsalo kagak. Itikas na, mapadakkel ko matoy bakery kan karinderya. Numabalin, jak kuman palubusan nga agbarko. Kasi mati asawak nga agtrab-trabaho iti adayo. Ay na, talaga akasta ti pamilyado anak ko. Masapol nga agsaluka ken agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilyana. Insan Joyce, tirumbangken ka, naka-beauty rest ka niya. Kasano ako mangay ang maka-beauty rest, ket nakaad-adaw matirumbang asikaswak. Masapol apalpasat amin dagitoy. Itikas na, maornos to inton sumangpat ni Victor. Ay na, nagagat ka talaga insan. Aywan, kaano ayat eksakto nga isasangpat ni Bayaw. Tailotuak tumal iti agkakaimas aputahe. Nalabit nga adda dito yan inton may kadwang aldaw, insan. Okay, insan. Agluto akto iti special at chicken barbecue. Kantay paborito ng adobo apata. Magustuhan ng talakit di dayta, insan. Siyempre amumat anaimas ti lutok, insan. Katuan alain ka ay akok dito'y karendarya na saan ka analaing agluto. Hustot ako na, minsan. Ala, panawan kan dito'y. Tapno malpas mo dagiti aramidang. Ngam siguraduam maka-beauty rest ka, sakbay asumangpet ni Bayaw. Iti kasta, mapasarunwan maten ni Kayla. Sika talaga, insan. Pudnumat, saan ka di, insan? Rumbang nalaang nga ikan yung maten iti ading ni Kayla. Anya? Ay, makabanog mat. Kunagmat ngamin kan ka nga already ka nagisagana, bakit? Ay na, apay ajak agsagana. Kat amumat nga ado ti umay no kasto asumangpet ka. Mabalinsamot tan nga kandidato akas kapitan, bakit? Lakay. Manipod ita, rogyan tayon tagtipid. Nasken nga agurnong tayo. Jakmat kayat nga agnanayon ka nga agtrabaho iti barko.
Mabutbutengak no kasya adi ka makontak iti mabayang. Ay, katagpada tala nga bakit? Ang amsa na balay. Maudin da ito, nga ipapan ko iti barko, iti umayabulan. Ay nalakay, kasangsangpet mo pa'y laeng, ngam ti pa nagsublim manin ti bagbagam. Mabalin ka di, saan pa'y laeng aday ta ti pagsaritaan ta? Ay na, agyaman ak unay kadagitoy anak ko. Awan na niya man na, nanang. Talaga para kada kayo dagita. Agyaman akmot kada kayo, nanang. Gapu iti pa ng tultulong yo ko ni Joyce. Kasta matin kani kailang apo ko yo. Ay na anak ko, obligasyon ko da itakas lola. Kan may sa, naragsakak ang mga asikaso iti kakaisuna nga apo ko. Ay, uwan gayam, nanang. Ada gatangan mi adagayin ton bigat. Pangipatakderan mi ko maiti oray basit a hardware. Tapno manayunan ti pagbirukan tayo. Plano kami nanti agforgod inton umayatawan. Diyak to nagsubli ti barko, iti sumaron a panagawid ko. Ay na, nasaya at ba't no kasta anak ko. Oray diyak napadas ti nagtrabaho iti balasiw taaw, amok anarika. Ay, nakunayon, nanang. Kas ita, adda kalaeng ditoy, inton madamdama, adda kan tumanan iti barko. Nasaysaya at matlaeng agpaiso, no ag negosyo kayo. Iti kasta, agdeden na kayo asang kapamilya. Agan-anad ka kumaakanayon, lakay. Uwan ka di ba kahit? Awan ti rumba nga pagdanagam ko nakmet. Victor. Da kayo iti anak ta ti rumba nga ganad. Nang runa, katawan ka duwayo lalaki di ti balay. Kinabilak gamit ti dubal ti mindor, kanti kusina. Di ulip-lipatan nga ilak. Nang runa iti rabi. Narigatan. Ang mga numasalisyan da kayo dagiti agtatakaw, ha? Wen lakay. Kan di mo baybayan ti anak tawan. Wen lakay. Awan ti rumba nga pagdanagam iti anak ka. Ikarik, di ako nagsubli pa iti sumaruno a panagawid ko. Agdeden na tayon. Kumusta kayo dita, bakit? Victor, adi bagakan ka. Anya dita? Masiko ka. Masikog ka kunam? Wen. Mano abulan? Talo abulanan. Kamo dyanan na. Adamot laangan adi ni Kayla. Apag guston to intun bumaba kay ti barko. At dantun pabunyagan talakay. Wan bakit? Agan anad kayo dita. Agpatulong ka kanina ng kadagiti trabaho dita balay. Di ka o nagbambanog. Ni Riza, isupay lang tibaon mo ang mga sikaso kadagiti negosyo tayo. Wala kay, awan rumba nga pagdanagam. Saan mat aday ti umuna pa nagsikog ko? Basta tikayat ko, agbalin ka na salonat. Itikas ta, nasalon at tumot ti ipas ngay mo. Bakit? Ay, makabanog ka talaga, Pards. Imbag ba dyan, mamok? Kasla ka ano lang, hindi nagsubli. Ita agawid manan. Among, Pards. Magagaran ako nga agawid. Talaga ka di ka nagsubli, Pards? Saan pare Alex? Ay, sana all. Ano pa yung gamin utang mi ka ni misis ko? Isa kasapulak tagtrabaho. Sana bali pare. Makabayad kayo tumatlaan. Iso nga ano sampay la tagtrabaho. Sa bagay, Pards. Into na may alawas ang tipan nagawid mo. Sana ya? Uwan, pare. Into nagawid hak. Agkita tantumat, wan. Ha? Ay, kit uwan na, pare. Dahil talaga ayam. Agkita tantuman? Uwan, pare. Uwan kayam. Naganak ka din ni misis mo? Uwan ka, Rod. 2 bulan nanti anak ko. Pabunyagan minton. Apaman na makaawid hak. Apay nga doon, tao dito'y balay.
Apay nga ta. Ninanang day siya. Madamot pulis dito'y sangot ibalay. Sir, anya ka dito mapaspasamak. Pasensya kayo, sir. Ang bawal kayo dito eh. Sir, balay ko na ito eh. Da kayo gayam ti asawa ni Joyce Villanueva. Wen, sir. Pasensya kayo kuman, sir. Apay ka di, sir. Nanang, anya tinapasamak. Anya tinapasamak ko, nak. Ti asawa ni Joyce. Apay, anya tinapasamakan ko, nanang. Anya tinapasamak. Sir, pinatay na ti asawa yo. Anya ti kayo asawan, sir. Iti initial nga investigasyon ni. Panagtakaw ti motibo na. Sigun iti inayo. Ano na iti mapukpukaw akagawahan iti unang tibalay. Sana, panagkunak. Ket, am mo, wano na iropaan ti asawa yung tagtatakaw. Isungay na ramin na ti kastoy. Sana. Temo, ang dinan na tayo itinal daw na makaawi na. Ingkari ka dyan kung nagsubli ti barko. Ngam apay ang asto'y tinasang putak. Apay nga ka dita. Apay ang nakalungon kamutin asin ang putak. Kasanupaitan na kiti arapa-apta. Kasanupaitan, Joyce. Nanang, apay ang asto'y tinapasamak. Apay at ti pa asawag tinakapasamakan ti kastoy, nanang. Tsaka mo, anak ko. Tsaka mo. Nasingpit nga asawa kan ina ni Joyce. Nga apay ang asto'y tinapasamakan ko, anak. Awanan ti maaramitan tayo, anak ko. Naskan nga awatin tayo nga awanan ni Joyce. Nanang. Sapay kumata matilimot lang at akos tinangaramit iti kastoy kini Joyce. Pagyamanan tayo lahat. Kaputasaan na ngayon raman dagiti apo ko. Nagsakit, nanang. Diyak makalungawan ang kasawak. Nanang. Nabartag ka manan, anak ko. Kasapulak di arak. Tadyang makaturog. Talon a bulan tinapalapas. Manipod na itapon ni Joyce, anak ko. Masapol ngagbalin ka na tipkar. Laglagi pa nga dapay dagiti anak mo. At dadagiti negosyo yo. As inungay ti mga sikaso kadagitay. Nukas tamlat ta na kanayon. Sayang mo't dagiti nagrigrigatan day ti Joyce. Pundaryo nga agasawa dagitay, anak ko. May bagayo ti kasta, nanang. Tasana da kayo ti aday ti sitwasyon ko. Victor, anak ko. Denggan na ko, ha. Daytoy kat sana para kanyak. No di kat para kan kadagiti anak mo. Ano dagiti arapa aming agasawa. Ipabunyag ni kumapay di anak ko.
nadanunak meten nakasya iti napasamak iti asawak. Ita, ibagayo no kasano nga aklunan kalipat kami na kita. Kasano nga nanang? Una yan ti anak ko. Nabarbartag man. Ag kaiwara dagitibot iti arak dito'y salas. Ay, Victor. Victor, anak ko. Ay, na Victor. Kita man. Nakawarwara dito'y salas. Naangot ti arak kan sigarilyo, anak ko. Pasensya kayo, nana. Anya ti plano, manak ko. Agnanayon ka dilat na nakasta ka. Victor, uray pa'y inumam amin nga arak. Awanan mabalin tayo, anak ko. Saan tayon ama isubli pa'y tibiyag ni Joyce? Ngamsi ka, si bibiyag kapay laang. Kat kadwam dagiti duang anak yun. At dapay rason tapno agpiyag ka, Victor. Nanang. Numakit kita na kaitan ni Joyce. Saan amaragsakan iti kastangar aramidem ita iti biyag mo. Masapul nga ituloy mo ti panagbiag mo, anak ko. Ag-move on ka. Dagiti arapa apyokin ni Joyce. Mabalin mo matlata atong padan dagijay kadagiti apo ko. Kan maysa, laglagi pem amaysa kang ama. Kasapulan da ka dagiti anak mo. Agsubli ka manan iti barko kunang Victor. Wala nang. Ibatik pa ilakad na kayo dagiti ubing. Awan parikot iti dayta, anak ko. At damot nila ni. Ti inao di akabsat ni Joyce. Iso pa ila ang tikadwak ang mga iwan kadakwada. No lakit di tadisidido ka manan nga agsubli ti barko. Wala nang. Ang mga nunalaklaka ka makalipat. No adak iti adayo. Kaya makumikumak iti trabaho. Ay, sikat ti makaam mo, Victor. Basta siya kas iti sigod. At daaklat na dito ay tapno sumuportakan ka, anak ko. Agyaman ang iti panangawawat yo. Kaya iti pa magbagayo. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno makalipatak. Katong palak dagiti arapaap mi ti day di Joyce. Babaan ka dagiti anak mi. Aramidak dagito yung inspirasyon. Amang sarangat ka dagiti panubok iti biyag. Para iti napintas ang masakbayan. Miss F, permi asaam tinariknak edi. Panagriknak kat kaslaawanan serserbi pay tibiyag ko. Pinababasol ko tibagik iti daydi a napasamak iti asawa. Ngem husto unay ti inak. Adda akpay abiyag. Adda pay dagiti anak ko. Masapul nga rod a bumangunak kat sangwak as ititibker dagiti panubok tibiyag. Intuloy ko nga rod tinagtrabaho kabayatan ti panagadal dagiti anak ko. Ita, addan iti maudi ato kad ti kolehiyo ti inaunang anak mi iti daydi Joyce. Addamatan iti second year college ti Adina. Nga magingga ita kat saan pa'y anatiliw ti nangaramid iti kasjay iti asawak. Saan naman ang mapadasan ti madusa dito'y rabaw ti daga, patsyak nga dantupan nakadusan na iti pagarian ti Diyos. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama, tuy padas ko. Tuy pagayam mo, Victor. Ken ka pagayam, Victor.
Na duma-duma aparikot kan panubok ti biag tintay mapadpadasan. Amin tayo kat agdaldalan kadagita abanag. Ngam di na tayo ikan ti Diyos iti parikot kan panubok adi tay kabaalan asulbaran kan paglabasan. Ngarod, aramiden tayo kit di daytoy nga inspirasyon tapno agbalin tayo anatibker amang saranget kadagita a panubok ti biag. Dawatan tayo ti tulong kan panarabay ti Apo para iti napinpintas pay a masakbayan. Alakastan pagayam Victor, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam nga kayat na ti agpaylingad itinagan nga Greg. Manipud ili ti Luna, probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni Greg. Dear Miss F, may saak kadagiti kanayon adumdumngeg ditoy programam. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama, to'y surat ko. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan, nga Greg. Agtawanak itan itinasurok 50. Ngam to'y padas ko nga inak istoryaan, ket napasamak idi kabanbanwagak paylaeng. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Ne, apa yung daron? Anya ti mapaspasamakin ka? Kasano da ito yan, Greg? Masikugak matan. Ha? Ay, kit nasayatan mo kasta. O ang rumba nga pagdanagan. Ngamin, takdiran ka may. Ikalay sa ka, Carol. Ha? Aping agsinay ka ngayon. Numabalin. Tsak pa'y kumakayat yung sigug. Ay, sus. Agyaman ka kiti Ngamin, ado dagiti kahit na unay tagsikog. Ngam saan damot piman ang maparaburan. Agawit na nga ro DJ probinsya mi. Iti kasta, mamuan datatang ka na ng tikasasaad ko. Katwa na, sikat magamo karon. Kan maisa, nasaysayat matla, no jetan probinsyang hagnain. Kasanon ti trabaho? Awan rin ba nga pagdanagan? Ado mo dito ti mabalin ko, master ka na trabaho. Basta lagi di nalaing ka dumiskarte. Magpiyag ka. Anya, masikog ka kunam, Carol. Uwan nanang. Ay, uda yan. Anya dahi tangay nararamid mo, Carol. Kunak man, no kunam amapan ka ijay sudan, tapno agtrabaho ka, iti kasta makaurnong ka iti pagadal mo. Agap, napang ka magayam nagpasikog. Nanang. Ikarik nana. Jack baybayan ni Carol, kanti agbalintong anak mi. Ay karumbang na lang, Greg. Kat, anya nga iti plano yu ita. Adamot basit urnong ko nana. Isuntera matin mi. Iti kasta, makapagkalay sa kami na dagos. Nasaya at matang aruno kasta. Agam narigat ti biyag dito'y barok. Imbag numadusam ti biyag dito'y probinsya. Panagtalon laang ti pagbiyagan mi dito'y. Wala na, di ka madanagan. Kabaylak tagtrabaho iti talon. Aramidok amin na kabaylak. Tapno makatulong kada kayo. Agsubliak tumatlang ije syudad inton makapagpasngayak nanang. Agadalak kabayatan ti panagtrabaho. Iti kasta makalpasak matlaang. Nakada kayo kan ni Greg nga agsarita. May papaniti day ta anak ko. No siyak lamay sa awan parigot. Basta aramidan niyo ti amuyaw a pagsayaatan niyo.
Napay ka di bakit? Kasla nagagatmat ni Greg anya. Nadlaw ko mga rodata bakit? Rumpang na lang Nga beng, kinayat mo ni Carol. Ano sanda tibiyag dito yung away? Nanakam ni Greg. Isu na lang. Tain inaunagayam iti 5 atawan ngam iti anak ta. Sa maunay amadlaw? Bayam na tatawang bakit? Tinapatag kat nagagat ni Greg. Sa bagay matkit di malaksid ang nagagat, nasingpet pa'y. Tinasayat kasaritang tuman di anak mo. Magbaga, saan arumbang tararamidan na kini Greg? Salamutin, alilaan na. Agtungtungpal mo ni Greg. Nadlaw mo magayam day talakay. Wayne, naturay unay di anak mo. Maday, tigas diyang ugali na. At da pagpatinggaan ti kinaanos ti may sa tao. Iso nga bagbaga ang tuman ni Carol. Bakit? Anay ko. Anay. Bakit? Carol? Nasayat matasimbang patkan, Greg. Ala, agawam tagpalas ta ilutam man to'y sikat ko. Kastaw na yun ti sakit na. Sige bakit? Mabit lang nga ron, tagpalasak. Agawa am atan Nagsakit na talaga to'y sikat ko. Kasla matok kulit ti sakit na. Iraman na pa ito'y sakak. Kasta unay nga ut-ut na. Ayan, ito na sakit. Dito'y. Inayadam nga ilutan. Anya nga min ayat inararamin mo bakit? Awan. Nagtugtugawak lang, mata nagmalmalam. Amang anong gapuday tayo ti panagsikog mo, bakit? Umadani nga minin, ti panagpasngay mo. Ag-exercise ka ang amin. Iti kasta, saan kanto amarigatan nga aganak? Ay, masadutak nga rod nga gunay-gunay. Anya? Ala, isartang mo ti panagilot mo iti sakak. Ikagluton, mabisinak una yan. Ha? Kahit mo sahon, di ka pa nakaluto, bakit? Ibaon ka aya no nakaluto akon. O saraman ta panunot mo, Greg? Carol. Greg Barok. Nana? Amo may kanitatang yun ti amin ang mapaspasamak dito'y balay. Ha? Di mo unay panuy-nuyan ni Carol Barok. Ang mga nuagruam. Saan mo siguro, Nana? Ang mga pasit lang ti panagsikog na ti kasya nga ugali na ita. Wina, sana may parbang ti aramidan na ka. Sanak matakas dyan, di nagsikugak. Ti kunam kit day, adatang tangsit ni Carol, iso akas dyan. Kasaritak tuman kit day, asawam. Bayan nyo, Nana. Sana ba tadantanin ti panagpasngay na. Patsik nga sublin tumatlang iti sigod ni Carol. Mas ka na palpasak na dito. Ito kasta. Mapadan makmutan. Gat mabaling kuntun nga aratwan. Masapala dublyak pa'y tagagayt. Nang runay ta. Tadan anak mi. Kani Carol. Greg Barao. Gusto pa lang dito. Umay kaglinaw. Agmirinda ta ba eh? Wan tatang! Mabiitan da ito eh! Palpasikon! Iti kasta! Mapadano makon! Umay kagite! Makaura delta baro! Kasta una apodot na rin! Makasinit ti darang dinay! Alawan tatang! Umaya kon! Greg! Greg! Agree ka!
Uy, Greg! Apay ka tayo bagat. Ingkay timplani di gatas ni Bibi. Kasta una yan nasangit na. Sige na bagat, makaturturo ka ko na eh. Amumata na bambano ka nagtrabaho yung talo. Agriin kan kunak! Apay ka. Apay ko magtara ka nga eh. Ingkag timpla iti gatas kunak kat. Oh my God na yan. Nalawanan. Mabidlaan nga. Carol, anak ko, saan kumamot ang kasjay ti kaskastam ka ni Greg? Apay ka di manan nanang, siyak ka di manan tinakita yo. Ay na, saan kami atulang ka ni tatang mo, Carol? Kang runaan ti amin, adda matami amang kitkita kadagiti aramidem ka ni Greg. Ha? Apay akasta ka iti asawam. Rumbang nalaang ko mga agyaman ka. Gamin, nakasingsingpat ni Greg. Basol naman ti amin, nanang. Isumat lang ti akin gapuanan ti amin. Isu akas tuyak ken kwa na. Anya di kayat mo asawan, anak ko. Diyak kumapay kayat ti makiasawa. Ngam sini ko nga nakit din ti awanan pay na lalaki. Abay nga ipabasol mo kan kwa na ti panagsikog mo ngay. Kat kinayat mo mat. Kinayat yu adwa. Iso nga awan na ron ti pabasulam. Ay, basta nanang. Basol na ti amin. No kunak basol na, period. Carol, ayun gayam nanang. Agsubli akon ijay syudad into no may alawas. Da kayo pa'y nang ti makaam mo ka ni baby. Agtrabaho ak. Iti kasta, makaurnungak iti pagadal ko. Kayat ko ti ag-eskwela, nanang. Nanang, apay ngayon nga ta. Adyak mo tin makontak ni Carol. Out of coverage mo tin tinumber na. Ha? Talubulan ang tinapalabas. Manipod nagpasyudad. Maging kay ta, di pa'y nagawin. Madanagan ako na yan. Awan man lang pulos awag kan text na kanyak. Ay, ang mga numakumikom lang iti trabaho na barok. Narigat mo't katapagiddanan ti agadal kan agtrabaho. Sa balit agparparit na kanyak, nanang. Tinasayahat, ibatik pa'y lang kada kayo ni baby. Mapanak i Jesu da din tun bigat. Mapan kubirukin ni Carol. Makamu ka, barok. Amom ka day no sa dino ti pagtrabahuan na. Mapanak iti sigod ang nagtrabahuan na, nanang. Ang mga nung nagsubli jay. Sige ti makamu, ha, barok. Sapay ko mga road, tada ijay ni Carol. Oh, Manong Greg, sika ka din day ta? Wen, siya nga Rodmira. Ni Carol, ada ka dito eh? Ha? Kuha Manong. Anya ako ibagam ko matibod no. Pangasim. Sa dino tayo ni Carol. Kinapudno na kapanpanaw dalaang. Da, kunam, Mira, lokasta. At da kadwana. Sino ay ti kadwana? Uwan Manong, iawid ka nun ni Mang Fredo. Ngamin, anya, Mira, ituloy mo tigat mo nga ibaga. Masikog ni Carol, Manong Greg. Anya, naibagada ka dikin ka no sa dino tinagawidan da. Ha? Kuha Manong. Mira, pang-aasim, ibagam tipod no. Ay na. Ay, magkaparayaw ka talaga, Pok. Ay,
Pekal, daras dumakal. Ay, Orayan talabit ni Dade kan ni Mami Buwan. Nalabit ang paawid dan dagitay. Day, ada ka magaya mambaraw. Magmaymaysa ka man. Saan mo ka di nakita ni Carol? Nanang, Nay. Apay ang barok. Ang sangit kamatan. Apay, anya ka di tinabasamak. Nakasaritam ka di matlang ti asawam. ni Carol, nanang. Simboro ti sa bali ang lalaki. Anya? Ay, saan? Saan na maaramid ti anak ko dahi ta, Greg? Inaramid na, nanang. Sinurot ko ito ti lalaki na. Kat ti may sapa na sakit. Masikugan ni Carol. Anya? Nanang nagsakit matan. Awan mo ka nagkurangag. Tapno aramidan na tingastigan niya. Aguray ka, Barok. Masiguradong ka dahi nga ti anak ko ti ibagbaga masinurot mau. Wala na. Masiguradok dito. Naklagi tinagbitot. Nakita na gitid mo abatak. May Carol na jay. Daragsak. Ang makikingin ng itilalagi na. Inyawid ang tilalagi na. At nagdandan na karon nanang. Diyos ko! Anyagay ti planom ita, Barok. Di ka matalaga, nanang. Agtalinad kami lahat dito ka ni baby. Jackie, paano ka na kayo tapo kuyo? Gan mo isa? Awan magpapanan mo sa bali. Amoy nga ulila ako na dumang. Da kayo lang inti ko na pamilya kita. Ay, agiyaman akno kasta, Barok. Kati siya kung tinumawat iti pasensya, gapo iti naramid ti anak mi kan ka. Pasensya kaan, Greg Barok. Diyak pulos ni namnama nga kasdya iti aramidan na. Awan rin ba ngay kidawan niya iti pamakawan, nanak? Gan mo isa. Awan sa bali ngay karkararag ko. No di ti pa nagsubli ni Carol iti din namin nga kama. Ay, Greg Barok. Si sasagana ka mang pakawan. Kan mga awat malinggan ko na. Nulakit di tagsubli ti din nami, nanak. Nauray masikugan iti sabali a lalaki. Kasta ka di Barok? Wala na. Nasakit. Gami karigata ang aklunan. Gamin. Ay ayatag unay anak yo. Kan maysa. Tiyak kaya't madadahil ti pamilya binukal ko. Amok anak ko laapan lang ti panunot ni Carol. Kat namnamahag ti panagsublina. Ay, sapay ko magaron. Tabaka amiris kat agawidan ni Carol. Agyaman na kiti panangawat mo manan kanyak, Greg. Ulit tagtagkin daw iti pamakawan ka po iti naramid ko. Ikarik, sana na maulit. Agsingsing pat ako na. Agtalinaad ako ni Titinam. Carol. Diya kaming gayat. Ngawan ina ang mabangunan tanakta. Amok tirigat yawan ina na. Kat diya gayat ang mapadasan ti anak tatayta. Greg. Agyamanak. Tanaka amiris ka matlaang at agos. Ikarik. Naibilang ko kaspudpud no anak ti pas ngay munto. Agyaman ako na, Greg. Nakatantanog ka nga gayat. Ikarik. Arami na kami nakabalak. Tapno masulnitak na kiti nagkurangag. Awanan yaman na bakit? Tao tayo lang agbitot. Ay ayatan ka unay-unay. Amo ka panubok lang ti Diyos dahil tayo katata.
Kadya kay palubos. Kaisod agbalin na rason. Tapno marakrak ti binukal ta pamilya. Nasakit man, nga masapol alipatan tanti na palabas. Di kasta, makarugi tamanan. Para itinapimpintas pa'y ang masakbayan. Uray kasjay ti inaramid ti asawak, inawat kan pinakawan ko daytoy. Idi damo aklunak anarigatanak, ngem babaan iti panagkarkararag ko, ininot a nakalipatak. Inpakita kan inparikna namat, tinalaos a panagbabawi na, iso na isublimat laang ti panagtalak ko ken kuana. Ket napasaronwan pay iti maysa ti anak mi. Kas iti inkarik, inbilang ko nga rod kas pudpudno nga anak ti inpas ngay na. Kat agingga ita, nagtalinaed a palimod iti anak mi ti kinapudno. Nga saan asyak ti pudno nga amana. Awan mo balak mi iti asawak amang ipudno iti amin. Ngamin, naragsak kami itan kadag iti ubing. At damatan bukod da a pamilya, ket da kami iti asawak ti ad-adda amangay aywan kadag iti apo kumi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Amom, nagtanok ka nga agayat pagayam ko. Dayawan ka unay iti kinasayaat mo a tao. Nang runa iti kinapakumbabam. Nagasat ni Carol, ngamin ita apanawan manmanuitan ti lalaki akasken ka. May saka apagwadan nga asawa ken ama kadagiti anak yu. No daddo malang siguro saandan nga inawat ti asawa da. Pudno ti kinunam nga tao tayo laeng tapno agbiddot. Ngem saan nga amin ket maikan iti maikadwa agundaway. Naragragsak ti agbiag no awan dagensen amarikrik na iti kaunggan tayo. Isu nga rumbang nalaang nga rod nga agpakawan kan mamakawan tayo. Alakastan pagayam Greg ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Ti surat ngayon ta ibasa kanikan biyagita, ket nagapo kani pagayam tayo nga Arian, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat kong ibinglay tinagbalin apadas ko. Ket no adapan nakabalin na, kidawak nga ilingad nako malatan itinagan nga Arian. Nasapaak anak ki asawa. Gaputawan pay bukod mi abalay, nakipagnaed kami pay laeng nga rod iti balay, dagiti dadakkel ti asawak. Manipod idi, panagriknak ket addaak iti babaen ti katugangak a babae. Diak makadesisyon iti bukbukod ko, diak makagaraw iti husto. Ngamin, kaslaban bantayan na akanayon, dagiti garaw ko. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Arian, sika ka di tinaglaba ka dagitoy. Di matimbagakken ka, nga aging gaasaan pa'y anaikat tibula, kat gawgawan pa'y agawgawan, iti kasta nabanglon to inton mamagaan. Sana kastoy! Naangot! Dahito iti ipasuot mo iti asawam no sumrak iti opisina. Basit lang aling at umangutan. Anyan tulagan nga iti baga dagiti katrabahuan na. Kastamet tan dagiti anak mo. Ha?
Ni, saan mat nga iso tinaangot, nanang? Inikak pa iti daw ni dagita. Anya saan anaangot? Dadaol ka di ti agong mo, ha, Arian? Nanang, alalal, ikatem dagita abado iti hagar, ta idublik nga ilaba. Ay nanang, kasapulan dagiti agamak dagitoy. Anya nga iti usaran da inton bigat. Ay kat dumawat ka iti pasensya kadakwada ngamin di mo ammo ti aglaba. Nanang, bakbaketan kan ngam di mo pa'y laammo ti husto pa naglaba. Day talang arudan ti aramidam ta saan mat asika ti agbirbirok ngam di mo pa'y maaramid iti husto mat dagita trabahom dito'y balay. Ay sus apo aya. Alala, yag mo dagita abado. Tamalaba akon. Iti kasta mamagaan matla dagos. Rabiin, bakit? Apay di ka pa maturo? Namambanog akon, Edwin. Apay, ado ka di tinaramid mo, itinagmalam? Namambanog akon kaninanang mo. Namambanog akon na makisama iti inam, Edwin. Apay, nag-require kayo kadimanan kininana? Lumasin tayong aminan, Edwin. Anya, ita ka di pa'y. Tawanan day di tatang. Amumat ngagmay may sakla ang anak. Asinon tulang ang tikaduan ni nanang no pumanaw to'y diti balay. Manipod iti aging gaita. Awanan tinasayat nga inaramid ko iti imatang na. Panagluto, panaglinis, panaglaba. Agraman panagbadbadok, dilawan na. Iso ka kanayon ti husto. Amin nga aramidet kat kamalikan ko na. Makauman at talaga ituin. Ay na bakit? Aging nga ka di ita. Kat saan ka pailaan na iruwam gininana? Manun ataw nagkabkabalay kayo. Dinak ngamin maawatan, Edwin. Sa balit itrato na kan kanya ka manugang na. Imposible mata di mo madlaw dayta. Nabanlog ka lang, bakit? Dinasayat, maturog tan. Masapak pa sumrakin ton bigat. No di mo kayat ti agbirok. Siya kun mismo ti agbirok iti pagyanan tayo. Good morning, Lola. Good morning to Apo. Ala, umahikan ta mga armusarkan. Nagluto ak iti paborito mga omelette. Wow! Ayos na ayos ka talaga, Lola. Good morning, Lola. Anya nga iti pamigatan tayo? Good morning to Apo Kog. Nagluto ak mat iti tinapaparakan ka. Adoy. The best ka talaga, Lola. Amom dagiti paborito mi ni Ivan. Kat syempre, Jack mabalin malipatan dagita Irish apog. Nalalala, mangan kayon. Thank you, Lola. Sika ngay, Lola. Agigiddan tayon amangan. Abagwa. Intun madamdamak to na mangan apog. Agidan kami to ka ni Mami yun. Okay. Da kayo ti makaam mo, Lola. Umuna kami nga rodan amangan. Tani, sumrak kami pa'y ngamin iti pagadalan. Ivan! Ivan! Mami? Ayan ti motor ti amam, ha? Impabulod mo kadimanan kadag iti barkadam? Kwa, Mami. Isublidan tumat lang day dyan ton madamdama. Isubli? Isubli nga? Anay ko, Mami. Imbagakan ka, saan mo nga ipagpabulod iti uray asino? Anay ko. Arian, kita umat amang mangan ti anak mo. Apay nga tam iti sango ti panganan. Anay ko. Di kay makibiyang dito'y nanang. Tapay kumadyak makibiyang. Kat sirsir mo nam ti apo ko kiti sangwanan ti makan. Mami, Lola. Apay no palpasan pa'y ti anak mo amangan samon tuong tan. Iso at dumakdak ka sukir dagi ti apo ko yung takun konsintian yun, nanang. Hustunan, Mami. Lola, hustunan. Mami, husto ni Lola. Intun madamdamayon ton nga ungtan ni Ivan. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. May sakamat. Sige, kag may saan da. Anay ko, ang pingay nga agsipat ka dabaga. Anay ko. Si Kantumat,
Makapadadaal ka iti aldaw. Maalalala, gusto daytan. Mangad kayo kit din. Siya kunti makaammo iti inayo. Bakit? Di ka kanumot na migat. Kaya nangaldaw ko na ni Nana. At tayo. Nang tediti ka na. Sanak amangan. Ayan. Jak mangan, aging gaadi tay pumanaw iti daytoy abalay. Anya? Jakon kayat iti daytoy abalay. Namin anok ka din nga imbagakan ka dayta ha. Jakon kayat ti agbalin apas pasurot iti inam. Uray ka dagiti anak mo. Saan da ko na dengdenggan gapukan ko ana. Siyak aka na ayon ti agbidbidot. Siyak aka na ayon ti ada pagkurkurangan na. Dagiti lang pagbidbidot at ti makitkita na. Isuti ka na yun nga gusto. Makauman na talaga. Makauman, Edwin. Arian, saan na puno dayta? Jakon kayat iti daytoy abalay. Kita pa yung agbugaw ka nga eh. Napambanog ako na makisamsama, makikadkadwa, kan makikabkabalay iti inam. Arian? Ita, agpili ka. Siyak, wano ti inam. Anya?